Aksaray'ın tek bir merkezi vardı. Karaköy'de. Belediye başkanımızla yapılan görüşmelere Aksaray tarafından 3 merkez ilçede ayrı ayrı. Yani bir merkezde sıkıntı oluyordu. Mehmet Akşam kardeşimizin uyarısı üzerine belediye başkanımız görüşmeyi yaptı. Eyüpiye, Haliliye ve Karaköy'de olarak 3 tane merkez açılacak. Tahsilat ve işlemlerin yapabileceği merkezler. Biz geç kaldık, özür dilerim tekrardan. Önümüzdeki görüşmek üzere.